Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bunda-bunda cantik dan juga emak-emak kece dimanapun kalian berada. Balik lagi di channel Mimin nih guys. Yang mana di sini tentunya Mimin akan memberikan informasi terbaru dan terupdate seputar keluarga AHA, yaitu Atta Halilintar, Aurel Hermansyah dan juga si cantik Aminah Hana Nur Atta. Yang mana nih guys, baby Aminah semakin hari tentunya semakin lucu dan menggemaskan ya. Namun nih guys, sebelum lanjut ke videonya, buat kalian yang baru saja menemukan channel ini, jangan lupa untuk klik tombol subscribe dan aktifkan juga lonceng notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan informasi terbaru dari channel ini. Terbaru nih guys, baby Aminah ngeprank Papa Atta batuk-batuk. Di situ Papa Atta langsung panik banget. Wah, kira-kira seperti apa ya guys kelucuan baby Aminah hari ini? Bikin penasaran banget ya guys. Nah guys, jadi belum lama ini ada salah satu akun fanbase yang mana mengunggah capturean video yang mereka ambil dari akun YouTube Papa Atta langsung. Di situ nih terlihat Mama Nur dan juga Papa Atta yang mana tengah mengobrol bersama anggota medis yang mana lagi memeriksa keadaan Papa Atta. Nah di situ terlihat Mama Nur ini sedikit menertawakan Papa Atta nih, karena di situ Papa Atta kentut-kentut nih guys. Tapi kata Papa Atta kentut itu sehat. Kemudian sama Mama Nur diketawain karena kentutnya bau. Dan disitu kelihatan Papa Atta agak bete ya guys, karena diecengin kayak gitu sama Mama Nur. Dan ya disitu petugas medis pun cuman bisa ketawa-ketawa nih ngeliat pas Sutri yang lucu ini. Nah kemudian disitu juga terlihat momen dimana baby Aminah ini mulai batuk-batuk nih guys. Sontak di situ Papa Atta yang melihat langsung baby Aminah yang mana tengah berdekatan dengan dirinya merasa khawatir karena di situ baby Aminah batuk-batuk tuh guys. Nah di situ Papa Atta mulai curiga nih kalau baby Aminah ini cuman pura-pura aja nih, cuman pura-pura sakit. Sontak di situ Papa Atta pun langsung merasa gemes sendiri sama baby Aminah dan mengungkapkan kalau baby Aminah kok udah pinter ngeprank batuk-batuk ke papanya. Wah guys, baby Aminah makin gemesin aja ya, udah pinter ngeprank nih kayak papanya. Di situ Papa Atta udah mulai panik ya guys, karena Papa Atta takut kalau penyakit yang dideritanya itu justru diderita oleh si Ayang nih. Di situ Papa Atta udah mulai khawatir karena takut baby Aminah juga pilek dan batuk. Tapi mudah-mudahan baby Aminah selalu sehat dan dijauhkan dari penyakit-penyakit ya. Dan semoga Papa Atta juga segera sembuh agar nih bisa bermain kembali bersama baby Aminah tanpa adanya jarak. Amin ya robbal alamin. Nah segitu dulu guys informasi terbaru untuk hari ini. Terima kasih bagi yang sudah menonton. Nantikan informasi terbaru lainnya dari channel ini dan jangan lupa untuk like, share, komen, dan juga subscribe. See you guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.